Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix à celles qui l'acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix à celles qui l'acclament nuit et jour. Il règne vêtu de majesté, le Seigneur s'est vêtu de puissance. Dieu règne vêtu de majesté, il a noué la puissance à ses reins. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Tu fixas l'univers inébranlable, ton trône est fixé dès l'origine. De tout temps c'est toi le Seigneur, les fleuves déchaînent leur voix. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Les fleuves déchaînent, Seigneur, les fleuves déchaînent leur fracas. Plus que la voix des eaux innombrables, plus superbe que le ressac de la mer. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Le Seigneur est superbe dans les hauteurs, tes volontés sont vraiment infaillibles. La sainteté s'attache à ta maison, Seigneur, pour la suite des jours. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Venez, adorons, prosternons-nous devant l'agneau. Unissons nos voix, celles qui acclament nuit et jour. Anges du Seigneur assemblés de fête, en vous le Très-Haut a mis sa beauté. L'Esprit aussi dont vous tient dans l'éveil, lampe de feu, messager de lumière. Pour vous tenir en sa présence, Dieu vous créa. Du ciel vous descendiez sur Jacob endormi. À la plénitude des temps, vous furent révélés de mystère, des abaissements du Fils qui a pris notre chair. Compagnons-les pour vous servir Jésus au désert, et du tombeau vous annonciez la joie aux saintes femmes. Le retour de la brebis égarée vous remplit d'allégresse, vous veillez sur le plus petit des fidèles. Vous présentez à Dieu les prières des saints, vous mêlez vos cœurs aux assemblées des croyants. Quand le Fils de l'homme reviendra dans sa gloire, vous serez avec lui myriades de myriades. Psaume 90. Dès 30. Le Seigneur a pour toi donné ordre à ses anges de te porter dans leurs mains pour que ton pied ne heurte la pierre. Le Seigneur a pour toi donné ordre à ses anges de te porter dans
demeures à l'abri du Très-Haut et loges à l'ombre du Puissant. Dites au Seigneur, mon rempart, mon refuge, mon Dieu en qui je me fie. Et lui te dérobe en filet, le raseur qui cherche à détruire. Lui te couvre de ses ailes, tu trouveras sous son peinage un refuge. Tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans la ténèbre, ni le fléau qui dévaste à midi. Qu'il en tombe 1000 à tes côtés, qu'il en tombe 10 000 à ta droite. Toi, tu restes hors d'atteinte, sa fidélité est une armure, un bouclier. Il suffit que tes yeux regardent, tu verras le salaire des impies. Toi qui dis au Seigneur mon refuge, et qui fais du Très-Haut ton asile. Le malheur ne peut fondre sur toi, ni la plaie approcher de ta tente. Il a pour toi donné ordre à ses anges de te garder en toutes tes voies. Et sur la main te porteront, pour qu'à la pierre ton pied ne heurte. Sur le lion et le serpent tu marcheras, tu fouleras le lionceau et le dragon. S'il s'attache à moi, je l'affranchis, je l'exalte s'il connaît mon nom. Il m'appelle et moi je lui réponds, dans ma détresse je suis avec lui. Il m'appelle et moi je lui réponds, je veux le délivrer, le glorifier. De longs jours je veux le rassasier, et je ferai qu'il voie mon salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur a pour toi donné ordre à ses anges de te porter dans leurs mains, pour que ton pied ne heurte la pierre. Cantique d'Isaïe 43, page 287. Ne crains pas, ô mon peuple, car je t'ai racheté. Je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Si tu passes par les eaux, je serai avec toi. Par les fleuves, tu ne seras pas submergé. Si tu traverses le feu, tu ne t'y brûleras pas, la flamme ne te consumera pas. Car je suis le Seigneur ton Dieu, le Saint d'Israël ton Sauveur. Pour ta rançon, je donne l'Égypte, car tu comptes beaucoup à mes yeux. Tu as du prix et moi je t'aime. Ne crains pas, car je suis avec toi. De l'Orient je ferai revenir ta race, d'Occident je rassemblerai tous ceux qui portent mon nom, qui sont mon œuvre créée pour ma gloire. Vous êtes mes témoins, mes serviteurs que j'ai élus, pour qu'on me connaisse et me croie sur parole. Moi, le Seigneur, je suis Dieu. Il n'y a pas d'autre sauveur que moi, c'est moi qui ai révélé, sauvé, proclamé. Vous êtes mes témoins, moi je suis
Psaume 97. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. Sans fin, je proclamerai ta victoire et ton salut. Chantez au Seigneur un chant d'enfant, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Le Seigneur a fait connaître son salut. Aux yeux des païens révélé sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité. Pour la maison d'Israël, Tous les lointains de la terre ont vu le salut de notre Dieu. acclamez le Seigneur terre entière. Éclatez en cris de joie. Jouez pour le Seigneur sur la harpe, au son des instruments, Au son de la trompette et du cor, acclamez le roi Seigneur. grand de la mer et sa plénitude, l'univers et son peuplement. Que les fleuves battent des mains, que les montagnes crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient juger la terre. Il jugera le monde en justice, et les peuples en droiture. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Sans fin, Je proclamerai ta victoire et ton salut. De saint Albert le Grand au XIIIe siècle. Gardez-vous de mépriser aucun de ces petits, car je vous le dis, leurs anges dans les cieux voient la face de mon Père qui est dans les cieux. Par ces mots, le Christ nous dit à peu près ceci. Soyez attentifs, veillez à ne pas mépriser les hommes simples, pauvres ou faibles. Pour moi, je les tiens en très grande estime, à tel point que pour les garder de tout mal, j'ai mis à leur service mes anges. Et quels anges! N'allez pas croire qu'on puisse les comparer à des marmitons qui travailleraient dans ma cuisine. Non, ils sont les égaux des officiers de mon propre palais, car ils voient sans cesse la face de mon Père qui est dans les cieux. Or, ces anges voient la face de Dieu pour plusieurs raisons. La première, c'est que les anges doivent offrir et présenter à Dieu les bonnes œuvres des hommes. Nous en avons un témoignage dans les paroles de Raphaël adressées à Tobie. J'ai présenté ta prière au Seigneur. On lit aussi dans l'Apocalypse, un ange vint se placer près de l'autel avec un encensoir d'or, et on lui donna beaucoup de parfums pour les offrir, avec les prières de tous les saints, sur l'autel d'or qui est devant le trône de Dieu. Remarquons que cet autel est le cœur de l'homme vraiment fidèle à Dieu. Les anges se tiennent devant cet autel. Leur encensoir représente les sentiments d'allégresse avec lesquels ils recueillent les pensées, les prières, les paroles et les actions des hommes pour les offrir tout embrasés du feu de la charité sur l'autel d'or qui se trouve devant le trône de Dieu. Et l'offrande monte vers le Fils
qui est dans le sein du Père. Il serait bon, par conséquent, que nous ayons toujours quelques biens à déposer dans l'encensoir des anges. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Gardez-vous de mépriser un seul de ces petits. Leurs anges dans les cieux voient sans cesse la face de mon Père qui est aux cieux. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Les disciples s'approchèrent de Jésus et lui dirent: Qui donc est le plus grand dans le royaume des cieux? Alors Jésus appela un petit enfant, il le plaça au milieu d'eux et il déclara: Amen, je vous le dis, si vous ne changez pas pour devenir comme les petits enfants, vous n'entrerez point dans le royaume des cieux. Et celui qui se fera petit comme cet enfant, c'est celui-là qui est le plus grand dans le royaume des cieux. Et celui qui accueillera un enfant comme celui-ci en mon nom, c'est moi qui l'accueille. Gardez-vous de mépriser un seul de ces petits, car je vous le dis, leurs anges dans les cieux voient sans cesse la face de mon Père qui est aux cieux. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et de livrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son
son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu nous as partagé ton corps, tu nous as donné le pain de l'immortalité. Tu as bu jusqu'à la nuit la coupe de ta Pâque, coupe du vin nouveau qui enivre mon cœur. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu trois fois saint, nous te louons, saint est le Père, source de toute sainteté, saint est le Fils, image du Père invisible, saint est l'Esprit qui sanctifie la création. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, dans ta mystérieuse providence, tu envoies les anges pour nous garder. Daigne répondre à nos prières en nous assurant le bienfait de leur protection et la joie de vivre en leur compagnie pour toujours. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles.
Bénissons le Seigneur.